Tere hommikust! Mina olen siis Andres ja räägin teile täna tehisintellektist. Nagu te isegi näete ja olete ise ka ilmselt kuulnud, on selline kuum teema. Inimesed, kes arvavad, et see on selline uus industriaalrevolutsioon, on inimesed, kes arvavad, et no tegelikult vahet ei ole. Siis osad arvavad, et on maailma lõpp ja siis osad inimesed arvavad, et see on lihtsalt praktiline tööriist. Inimesed tõde on kuskil seal vahepeal. Kaks sõna sellest, kes ma olen, et ma olen siis teadur kultuuriandmete analüüsi uurimisgruppis Tallinna ülikoolis. Mul on taust keeleteaduses, aga ka tehisintellektis. Tegelen kõik võimalike suurte keele ja kultuuri ja kunstiandmetega. Ja teiselt poolt olen ka siis koolitaja, tegelen digioskuste ja andmeanalüüsi, programmeerimise ja ka tehisintellekti teemadega. Kiirelt põhimõisted, et kõik ühe lehe peal oleks. Suured keelemudelid on need, millest me räägime. Sellised suured masinõppemudelid, mis on treenitud väga-väga suurte hulkade, tekstihulkade peal pakkume järgmist sõna. Kui see kõlab nagu autocomplete, siis jah, see on põhimõtteliselt see sama asi, aga palju suurema skaalal. GPT-d on lihtsalt üks keelemudeli tüüp ja ChatGPT on siis üks keelemudel, mis on pandud kõnelema, käituma kui juturobot. Neid on teisi ka loomulikult ja töötaas ka pärast räägime neist teistest ka, aga ChatGPT on ilmselt neist kõige populaarsem praegu veel. Ta vastab igale küsimusele, aga paratavaksaalselt selles vastuses ei ole teadmist. Ta lihtsalt pakub järgmist sõna, järgmist vastust, aga kuna need treeningandmed on lihtsalt nii meeletud suured, siis tihti see vastus on üsna okei. Aga võib luulutada, hallutsineerida. See ChatGPT ei ole seega veel ideaalne, aga ta on juba päris hea. Oluline on selle lihtsalt meeles pidada, et see ei ole andmebaas, see ei ole teadmusbaas, see ei ole Wikipedia, see ei ole ka päris sama, mis Google otsing. Aga praegu käib väga aktiivne otsingumootorite ja juturobotite interageerimine. Microsoft Bing chat seda juba nii kui nii teeb, eks siis räägib, aga ka otsib. Need teenuseid veel, näiteks Perplexity. Ja ChatGPT tulevad kohe pluginad, osalimsel on juba ligipääs need pluginatele. Neid võime ka töötas pärast proovida, mis on ka netiühendusega. Ja asjadest räägitakse igasuguste erinevate nimetustega. Räägi üldisemalt tehisintellektist, tehisarust. Eesti keeles kasutatakse kõik võimalikud muid terminid ka siis nende generatiivsete mudelite kohta. Kõige pikem neist on vist tekstiloome mootor. Ja siis tekstirobotid, juturobotid ja kõik muud. Valige ise, mis teile soovib. Aga loomulikult need asjad ei ole otseselt uued. Sellised rakendusi on olnud juba pikemat aega. Need GPT-mudelid on olnud erinevates variantides pikka aega väljas. Autocomplete on nii igal pool olemas. Juturobotid on ka üle poole sajandi vanad vist juba. Aga need lihtsalt ei ole siiamani väga head olnud. Ja nüüd on päris head. Ja peale selle siis on tekstiks mudelid, aga on kõik võimalikud muud tekst, millekski muuks mudelid. Ja neid on kohe päris palju. Neid tuleb kogu juurde. Muhulgas ka pildimudelid, mida ka pärast töötuvas vaatame. Nüüd saab genereerida täitsa sellised fotorealistlikke pilte. Üks nendest sai fotoauhinna ja teine sai aasta kunstiauhinna. Enam vahet ei saa teha. Ja töötab täitsa hästi. Need inimesi ei ole olemas. Eks siis võib öelda, et käib selline väike generatiivsete mudelite boom, mis loomulikult iga uus asi toob endaga kaasa igasugu küsimusi. Väljakutseid, kuidas nendega ümber käia, kas peaks midagi muutma, mis edasi saab. Aga samas ma arvan, et siin on võimalus. Ja see võimalus on kõikides haridussektorites. Mõelda üle, miks me teeme mingid asju nii, nagu me teeme neid. Miks me õpetame mingid asju nii, nagu me neid õpetame? Paratamatult haridusmaastiku ja tööturgu ootavad eesmuutused. Sellest ei saa mitte kuidagi ümber. Sest see ei ole lihtsalt mingisugune väike tehnoloogiline mull. Need on praktilised asjad, neid saab kasutada. Ja ma kohe näitan mingid näiteid. Aga samas jällegi siin on võimalus. Kui te olete kiire, kui te olete agiilne asutus, kui te reageerite kiiresti, siis on võimalik olla sellises teenäitaja rollis võimalik saada konkurentsieelist teiste ees. Ma arvan, et see on päris suur võimalus tegelikult. Okei, aga mida need asjad siis teevad? Suur osa teist on natukene vähemalt mänginud nendega, eks ole. Saab igasugu tekste luua, kirjutada,
Näiteks ütleme, korraldan konverentsi, pean tegema avakõne, aga võib-olla ma ei viitsi, võib-olla mul on kiire, ma ei viitsi seda avakõne kirjutada, no, võib-olla lasta näiteks masinal kirjutada. Head kui see töötab. No, testi ajal see töötas. Ühesõnaga, jah, panen selle, teie veebilehe võtsin, üritse veebilehe panin sisse, ütlesin, tee kõne ja kirjutab teissa viisaka kõne. Jah, näiteks kui mingit artiklit vässe kirjutada, näiteks ma võiksin kirjutada, olles kõrghariduses opereerides, et miks võiks meie rohkem raha saada, noh, ise kui seda artiklit ei avalda, siis noh, põhida saab ikka sellega kirjutada, saab kiiremini. Ja kui kasutada pingi, siis saab kohe küsida viited ka juurde, viidata igasugustele kas akadeemilist artiklitele või webilehtetele või andmebaasidele või midagi ennast. Ja nüüd seda saab ka chat-GPT-st teha pluginatega. Koolitamiskontekstis siin ma ka genereerisin ühe võimaliku vastuse. Et näiteks ütleme, et on mingi juhtimiskoolitus, seal on mingi ülesanne kirjeldada mingil juhil oma juhtimisfilosoofiat, ma arvan, et osad teist võib-olla midagi sellist teevad. Ja sellele saab kohe küsida tagasisidet. No, siis ei peagi see tööd tegema, eks ole. Ja saab ka küsida personaliseeritud, saab küsida täpselt, mis on sihtgrupp, mis on tase ja nii edasi. Saab genereerida harjutusi. Kui tasub sisse panna öelda, et mis tasemele, kas on algkool, põhikool, kõrgharidus, koolitus ja mingi sihtgrupp. Ja saab genereerida harjutusi ka koos vastusevariantidega, need vastusevariantid, õiged vastused nii-öelda tasub üle kontrollida, sest noh, jällegi ta võib natuke luuletada. Aga see peaks nagu aega kokku hoidma küll. Teeb matemaatikat ka suht heal tasemel täitsa. Võib töötada sellise programmeerimisabilisena, koodi kirjutada. Mina oma teadustöös kirjutan oma jagu koodi, päris kasulik. Muuhulgas ka viibilehti teha. Pärast töötoos vaatame lähemalt seda. Kasutada keeletoimetajana, kokkuvõtte abilisena, panna mingi tekst sisse. Näiteks võtsin ajale teksti, panin sisse, küsisin kolmes eri keeles kokkuvõtte, töötab. Siin võtsin teie selles suurepärases konverentsist, veebilehe lihtsalt kopisin sisse, võtsin kokkuvõtte, aga küsisin kokkuvõtte inimesele, kes võib-olla ei oska hästi eesti keelt, küsisin kokkuvõtte ajakirjanikule. Saab proovida näiteks teha õppekavasid, ilmselt tasub ise üle vaadata, aga mingi põhja saab valmis, kirjutab hea meelega päris pika. Pilte teha saab ka päris hästi, üsna lihtsasti, kirjutab teksti sisse, ma näiteks võtsin selle sama konverentsi jutu, konverentsi veebilehe, ütlesin, et tee mulle ingliskeelsed märksõnad, panin pildimudelisse, sain mingid taustapildid siia. Ja kõik võimalik erinevalt Sandra saab üsna hästi genereerida. Murekohad muidugi, see ei ole probleemivaba. Ühel poolt on siin see, et ta propageerib mingid eelarvamisi, mis tal on treeningandmetes. Jätkuvalt arvab, et alkoolis pigem ikkagi õpetavad ainult Ened ja Marid ja direktorid võiksid olla Peetrid ja Tiidud. Ja noh, muidugi see vale uudise potentsiaal, nii teksti kui pildikujul. Et noh, ma ei tea, paavsti olete näinud äkki. Et noh. Video genereerimine muutub ka aina paremaks. Praegu veel saab nagu enam-vähem aru. Noh, ta on selline hüplik, eks ole. Noh, sa saad aru, et see võib olla päris. Aga see läheb ka ainult paremaks ja sujuvamaks. Nii, aga siis mis me nüüd teeme selle teadmisega? Mis nüüd edasi saab? Lähitulevik, nii palju kui ma julgen ennustada. Need mudeli lähevad ainult paremaks, kiiremaks ja võimekamaks. See on ilmselt kindel. Kasutust piirata ja kontrollida sisuliselt kuidagi ei saa. Tuvastada, kuigi on neid, kes pakuvad, et saab sisuliselt, ei ole võimalik. Sa saad mingisuguse tõenäosusega tuvastada, aga mitte lõplikult. Ja need integreeritakse igale poole praegu. Igasugused Office tarkvaradesse, appidesse, optsingu mootoritesse, järgmisesse opsüsteemi ilmselt igal poole. Mis tähendab muidugi seda, et see toob kaasa ilmselt teatav sellise automatiseerimiste trendi, et noh, kui üks inimene saab mitme inimese töö ära teha, siis võib-olla kõiki neid inimesi pole vaja enam.
Aga üldiselt et see on see suur küsimus, kas masin asendab inimese ära, kas asendavad meid kõik ära. Mitte päris, ma arvan. Mingid rollid, mingisugused ülesanded, võib-olla pole nii palju illustraatorid vaja, fotomodelli võib-olla nii palju vaja, mingid lihtsamad asjad, mingid programmeerimisülesanded saab lihtsamini teha kiiremini. Tõenäolisem on see, et ma arvan, et nende masina kasutamise oskustega inimesed asendavad ära inimesed, kellel ei ole neid oskusi. Et see on selline, võib-olla siin natuke kalkulaatori või trükipressi moodi asja leiutamise moment. Mis veel? Nutikamad inimesed, üks kõik, mis tasemel nad siis õpivad, ilmselt neid juba kasutavad, seda võib eeldada. Muidugi õppija näeb, et masin on tihti parem kirjutaja ja looja kui tema, mis on tekitab ilmselt kõigesuguseid küsimusi. Õppija näeb ka, et harjutusi ja kodutöid ja kõik võimalik muid asju saab teha paari klõpsuga. Samas tööturul on vaja nende tööriistade kasutamise oskust, ma arvan, kohe väga varsti, aga ühelt poolt nii tehisaru kasutamise oskust kui ka igasugu traditsioonilisi muid oskusi. Mis tähendab, et see võineb ebavõrdsus paratamatult nii ligipääsu kui oskuste kui mitme aspekti alt. Ja üldine eksistentsiaalne küsimus on, et mida koolis või koolitusel õppimine siis annab, kui tehisaru saab ka anda tagasisidet, anda teha sulle õppekava, igasugused asju teha. Aga siis otsi kokkuvõttes, miks juba praegu koolitada? Sest teise poolt võiks öelda, et aga need asjad on nii uued. Need tulevad aina peale, kui ütleb mingi uus mudel, mudelid muutuvad, võib-olla peaks nagu ära ootama. Võib-olla istume, ootame ja vaatame. Ma arvan, et see ei ole hea mõte. Ühelt poolt need asjad, mis juba praegu on väljas, on täiesti adekvaatsed. Need on praktilised tööriistad. Kes te olete juba proovinud, te olete näinud, nendega saab teha päris kiiresti päris palju asju. Need tööriistad küll muutuvad, aga need üldisi oskusi, üldist mõtteviisi on kindlasti vajalikus. Ma arvan, et ei ole mõtet teha koolitust, lihtsalt mille nimi on ChatGPT koolitus. Võib-olla ChatGPT mingil alal, aga need asjad muutuvad, aga see mõtteviis, see promptimise loogika, noh, see ma arvan jääb päris pikaks ajaks. Konkurents muidugi kasvab tööturul, aga kasvab ka teil. Kui teie õpeta, siis õpetab keegi teine. Mis muhulgas käib ka sektorite vahel. Olles ise kõrghariduses, ma näen, et kõrgharidus on olnud aeglane. Selle asemel, et hakata sellega väga kiiresti tegelema juba novembris, detsembris, nüüd vaikselt jõutakse selleni, et on mingisugused üldised väga lühikesed sellised eeskirjad või nõuanded. Haridusministeerium on ka mingi üldise asja välja andnud, et umbes võib küll, aga olge ettevaatlikud ja nii edasi. Aga siin on palju praktilisi küsimusi, mille peaks tegelikult ära lahendama. Ja ma ei näe, et kui ükski Eesti ülikool mingit suurt õppekavad reformideks, mida tegelikult oleks ilmselt vaja. Aga kui see sektor ei koolita, siis on võimalus teil. Ja siin aga teatab selline ühiskondlik kaitseküsimus, et vajadus on täiesti uute digikirjaoskuste järele. Räägitiski digital literacy, eks ole. See on täpselt see, sest selle fake newsi hakkab kohe väga palju rohkem tulema. Väga lihtne genereerida pilte asjadest, mida pole olemas, autoriteetselt kõlavaid tekste asjadest, mida pole kunagi juhtunud. Muhulgas ka personaliseeritud spämmi näiteks. Ma võtsin oma kodulehe, teksti lihtsalt panin sisse, ütlesin, et tee mul oleks hea spämmikiri, kus oleks mainitud keegi, kellega ma olen koostööd teinud ja lõpus küsib raha. Ja tuligi kiri ülemuselt nii kui naksti. Väljakutsed on kõikides haridussektorites, mida ainult teil. Need ma kiiresti mainin ära, aga nende juurde me tuleme töötoas siis tagasi pikemalt. Üks asja on see, kuidas motiveerida õppijaid tegema lihtsaid ülesandeid, sest neid nüüd saab automaatselt teha. Aga samas paljud oskuste õppimine eeldab lihtsalt ülesannete korduvat tegemist. Kuidas üldse tutvustada neid tööriistu? Kuidas on mõistlik ennast rääkida? Ükskõik on see siis algkool või ülikool või täiskasvanute koolitus. Ja kuidas leida see tasakaal, et õpetada ikkagi neid aineid ja oskusi ka, aga ka neid tehisaru asju. Ja kuidas üldiselt ennetada seda ebavõrdsust. Aga samas teile, kuidas tehisaruga aega säästa?
kuidas kasutades hästi, et saaks näiteks automaatselt hinnata, tagasisidestada, harjutusi genereerida, mingid igavaid raportid kirjutada ja nii edasi. Aga samas siin on kohe eetika küsimus. Kui te kasutate seda näiteks hindamiseks või tagasisidestamiseks, siis kas see on okei? Kas inimesele peaks ütlema, ükskõik jälle, kas on siis alkohol või täiskasvanute koolitus, kas inimesele peab ütlema, et teda ei ole mitte hinnanud inimene, vaid masin? Ja kui talle seda öelda, no mis ta arvab sellest? Kas ta arvab, et sinna koolitusele on mõtet tulla näiteks? Ja võib-olla on vaja üldse läbi mõelda, mida üldse tähendab olla õpetaja või koolitaja. Kokkuvõtteks, mina arvan, et need on väga huvitavad ajad. Siin on väga palju võimalusi, eriti kui kiiresti liikuda. Siin on väljakutseid, aga nendega tuleb lihtsalt tööd teha. Ma arvan, et mõttekas on proovida kõik võimalikke erinevaid mudeleid ja tooteid. Ma praegu mainisin, eks ole, chatgpt-d, pingid ja Brexitit, aga neid on kõik võimalikke veel. Ja on spetsialiseeritumad asju, näiteks millega slaide teha või mingi konkreetsed asja kirjutada. Oleneb sellest, mida te teete, ma arvan, et tasub neid erinevaid proovida praegu. Natuke aega võtta ja katsetada. Hea uudis teile, et on palju koolitamist vaja, sest iga uus asi, järgult vaja kedagi, kes koolitab, eks ole. Väga hea. Vähem hea uudis on võib-olla muidugi see, et kui asjad saab automatiseerida, siis võib-olla pole nii palju enam koolitajad vaja. Nii või teisiti, üht või teistpidi tasub mõelda, kuidas tõsta produktiivsust, aga samas ka kuidas võib-olla teha uusi produkte või teenuseid või koolitusi. Kõik. Aitäh! Andres, aitäh selle väga intrigeeriva ja mõtlema paneva ettekande eest. Üks küsimus saalist on meile ka tulnud, et miks need juturobotid siis just praegu sellel hetkel niimoodi arenema ja levima hakkasid, et mis on seda tinginud? Jällegi, et rõhutada seda, et see ei ole tegelikult uus. Need on arendatud juba aastakümneid. Ja need GPT-mudelid on olnud juba vist 5 aastat olemas, aga need on läinud järjest aina suuremaks, aina paremaks, sest see treeningandmete suurus loeb seal. Ja teine see lihtsalt head liidesed. ChatGPT on lihtsalt hea lihtne liides, igaüks saab kasutada. Sa ei pea oskama mingi Pythonit programmeerida, sest lähed sinna veebilehele, kirjutad, tuleb vastus, lihtne, kõik saavad kasutada. Et see on need kaks asja, ma arvan, on lihtsalt kokku saanud. Igatahes põnevad ajad. Aitäh sulle, Andres. Väike meene meie poolt ka. Yeah.